igangwa kerambia mono abasaba nazi baito Nyamira branch wanjirana kuirane gasi wala waidanete lakini ana tamanini watairanete wana rega tu asainiri wati lo mkondo wa daktari wa asainiri wiki aita wairane gasi wahudumie aba nainchi abarwairi babere bagusumbuka sama tukatari make lakini korange gochakira mambia mwensi no muregasi n'abarwaire korange na wara benefit most ande kubaboria mutarachi go strike siza chide chos mokoro mokomboro inchuto zasemeza tokamba ina rera akonye kiagera kerato kumuzanana abantu bagusumbuka babwati atia yoyote and as a constitution babwate right kurwariwa igoto bwaterane bichimotwe narigazi yaitera bia monasa asamarieta nkuru kwa Bernard Kerosi Mose kini gondo mo secretary wekiumbe ya Kenya National Union of Nurses orosagirwa Nyamira ase litukolia rero twarengega igase office ye governor asengenjo yogo sign okuigwana igoro ya abateresa kuira nemiremo korwase omogomo osomugiro oyo chagete chitariki sana ibiro mutienyo 12 omwaka uri oyerete ase litukolia rero korwase chinsa chimambia no twarenge togo kwanirana na kitokorosio kuigwanoko na inde twanyari koba togo kora twasainirio kuigwana nuko twabikire nsasa mariko na twaigwana ni serikali yo excellency the governor Amos Nyaribo nga twakorire omugiro ito abateresa gochakira mambia nkoira na bale emirimo elinde bachihudumia abanyamira